Эфирта тӗплӗ калаҫу. Сирӗнпе Мальвина Петрова. Пирӗн паянхи кӑларӑмӑн хӑни чӑваш хастарсен Сӑвар пӗрлешӗвӗн ертӳҫи Олег Михайлович Цыпленков. Эпир ӑна ҫавӑн пекех Чӑваш Республикин кинематографистсен союзӗн председателӗ пек пӗлетпӗр. Паянхи калаҫӑва эпир эсир пуҫарса янӑ ҫулленхи ҫул ҫӳрев тавра йӗркелесшӗн. Олег Михайлович, ячӗ те ун хӑйне евӗр. Чун ҫӳрев ятлӑ. Мӗне пӗлтерет ҫакӑ? Ну, ячӗ ӗнтӗ вӑл тӳрех ҫуралмарӗ. Эпир ҫак ӗҫе ӗнтӗ пархатарлӑ ӗҫе 1990 ҫултанпа тытса пыратпӑр. Пӗчӗккӗн-пӗчӗккӗн ҫав тӑваттӑмӗш, пиллӗкмӗш ҫулсенче пуль шутлама пуҫларӑмӑр. Камсем-ха эпир, ҫӳрекенсем? Мӗнле пире ят памалла? Хамӑрӑн ҫак ӗҫе мӗнле ӗнтӗ ят памалла? Нумай шухӑшларӑм, шухӑшларӑмӑр та хамӑр пуян аслӑ чӑваш чӗлхинче шыраса тупаймарӑмӑр пулас сӑмах, вара пирӗн ҫӗнӗ сӑмах ҫуратмалла пулчӗ. Ӑна ӗнтӗ Светлана Асамат пӗр ҫак ӗнтӗ ҫул ҫӳревре те эпир ун чухне ҫул ҫӳрев тенӗ. Вӑл пирӗн чунсем вӗт ҫакӑнта яланах ҫӳреҫҫӗ, эпир хамӑр кайсан та пирӗн чунсем кунта ҫӳреҫ, пирӗн чунсем хамӑрӑн асаттесен чунӗсемпе пӗрле калаҫаҫҫӗ. Кунта ӑҫта ҫӳретӗр эсир? Ун чухне ӗнтӗ Пӑлхар, Пӳлер, вот Сӑвар, Силпи ялӗсене ҫӳренӗ чухне ӗнтӗ вара ҫак чун ҫӳрев сӑмах ҫуралчӗ. Вӑл ӗнтӗ ҫӗнӗ сӑмах чӑваш чӗлхинче неологизм тейӗпӗр ӗнтӗ пулчӗ. Апла пулсассӑн пирӗн несӗлсем хӑй вӑхӑтӗнче тӗпленсе пурӑннӑ вырӑнсене ҫитсе куратӑр эсир. Ҫапла. Чӑн малтанах пуҫарса янӑ чухне камсем пуҫтарӑнса кайнӑ? Тус-юлташсем апла пулсан? Чи чӑн малтанах эпир ӗнтӗ хамӑр 1990 ҫултанпа ӗнтӗ автобуссемпе йӗркелесе кайма пуҫларӑмӑр. Чылай маларах унта Сандр Пиккӑлсем, Станислав Юхтарсем, Валерий Тургайсем, Олег Мустаевсем ҫӳренӗ, пӗрерӗн ҫам пек вӗсем. Вӗсем Пӑлхара ҫӳренӗ. Вӗсем пире каласа паратчӗҫ, мӗншӗн ҫӳреместӗр, эпир каятпӑр, тутарсем килеҫ тесе вара эпир тӑхӑрнӑмӗш ҫулта пысӑк ушкӑнпа карӑмӑр Пӑлхара. Пӑлхара ҫитсен халь калаҫҫӗ, сӑвар пур таҫта теҫҫӗ. Ӑҫта сӑвар никам та пӗлмест, никам та пулса курман. Шыраса тупас терӗр. Шыраса тупас терӗмӗр. Вара 1993 ҫулта эпир пилӗк автобус, пысӑк автобуссен ун чухне Пушкӑртран та килчӗҫ, Самартан та килчӗҫ, Мускавран нумай ҫӗртен килчӗҫ. Вара эпир Тутарстан тӑрӑх ҫав Сӑвар хулине шыраса тупрӑмӑр. Ун чухне ҫулсем те ҫук Тутарстанра. Эсир мӗн тӗллевпе ҫӳретӗр унта? Канмалӑх е тавракурӑма анлатмалӑх темскер шыратӑр эсир? Ну, канас тесен Шупашкарта та канма пулать. Пирӗн Атӑлта пур ҫалать-ха. Ялта та канма пулать. Паллах, вӑл кӑна мар, чӑн малтанах пире чунсем туртнӑ. Ӗлӗкхи авалхи асаттесем ӑҫта пурӑннӑ, мӗнле хуласем пулнӑ. Вӗсен хӑватлӑхӗ патне пырса хамӑр та хӑватлӑрах пулатпӑр тесе шухӑшланӑ пуль ӗнтӗ эпир. Ҫакӑн пекех анлӑ сарӑлса каять тесе эпир малтан шутламан. Малтан ӗнтӗ Пӑлхарта пӑхса ҫӳренӗ кашни чулне ытакласа чуптӑвас килетчӗ. Пурте хӑйпе пӗрле унта илсе каятчӗҫ ҫуршар сумка, тем те пӗр йӗретчӗҫ. Ҫӗрӗпе ӗнтӗ кӑвайт умӗнче тупа тунӑ эпир ӗҫне пурте ҫамрӑк пулнӑ, вӑтӑрсенче кӑна пулнӑ. Истори анине сухалатӑр эсир те вӑрмайлӑ. Ҫӗнӗлӗхсем те тупатӑр пуль ӗнтӗ. Паллах, кайран тата ӗнтӗ Пӳлере каймалла теҫҫӗ пирӗн Пӑлхар патшалӑхӑн тӗп хули Пӳлере те ҫитрӗмӗр. Кайран пурӑнсан-пурӑнсан халь Муром хулашӗ ӗнтӗ пирӗн тухрӗ, унта та кайса килтӗмӗр. Ошель хулинче тата тепӗр кӑшта ҫитнӗ унта ӗнтӗ ҫӑвар карса пӑхса ҫӳремесӗр пуҫне пӗр тата юпасем лартса хӑварма пуҫларӑмӑр. Юпасем. Чӑн малтан ҫак ӗҫе ӗнтӗ Федор Мадуров пуҫларӗ. Эпир 1994 ҫулта Сӑвара кайсан ирхине вӑранса карӑм эпӗ, такам пуртӑпа ӗҫлет. Чутлать. Чутлать. Мӗнле япала ку? Мӗн тӑваҫҫӗ-ха пуртӑпа? Карӑм. Ак иккен, Хветӗр тете хӑех яла кайнӑ, юнашар яла. Хуҫипе калаҫса унран юман пӗрене илнӗ. Ҫав пӗренене чутлать. Мана курчӗ те калать, Ульярти каҫар та кашнӑ санпа та калаҫман та-ха теп, юпа лартасшӑн тет. Хирӗҫ мар пуль, мӗнле хирӗҫ ӗнтӗ вара теп. Вот вара ҫантан карӗ юпа лартасси. Эппин, пулса курнӑ вырӑнсенче эсир асӑнмалӑх юпасем палӑртса Пур ҫӗрте хӑваратӑр. те пур. Эпир халиччен ӗнтӗ Пӑлхарта та, Пӳлерте те, Ошшелте те, Муром хулашӗнче те, Силпире те, Тобольскра чӑваш сӑрчӗ теҫҫӗ. Кайран унсӑр пуҫне пирӗн анлӑланса пулчӗ. Эпир Дагестанра икӗ тӗлте юпа. юпа лартнӑ. Азербайджанра, Иранпа Азербайджан чиккинче Биля-Сувар текен хула варринче юпа лартнӑ. Тузи-Алтайра лартнӑ, Фанагорире лартнӑ. Чӑн малтанах ҫак ҫул ҫӳреве пуҫарса янӑ чухне эсир истори уҫлӑхне уҫса пырас тесен те шыраса кайнӑ. Халь ӑҫта, мӗнле каймаллисене кам тупса палӑртать? Вӑл хӑйне хӑех темле пек пырать, шӑрҫалансан пынӑ пек. Эпир ӗнтӗ икӗ-виҫӗ ҫула тен ҫавӑн пек шухӑшлатпӑр, вот ҫавӑнта кайсан аванччӗ тесе. Анчах та вот сӑмахран Азербайджана кайнӑ чухне кайран Бакура манпа тӗл пулчӗ те Даурен, вӑл казахсен ҫамрӑкӗсен ертсе пырать, вӑл калать, Ульдияр, эпир тет питӗ сӑнатпӑр, эсир кӑштах кӑшта ҫӳретӗр, кӑсӑкланатпӑр, маттур. А мӗншӗн эсир халь те пӗрре те Казахстана пыман тет. Калап Казахстана теп, анчах та эпир чӑваш историпе ҫыхӑннӑ ҫӗрте пыратпӑр тесе калап та, вара, вара Кубрат хан мӗххе сирӗн хӗл тет, пирӗн теп. Ара Кубрат хан кӑҫта ҫуралнӑ вара тет. Вӑл шӑп та лӑп тет. Хальхи Казахстан. Казахстанра Туркестан хулинче инҫе мар, Мӑн Булак тӗлте вӑл ҫуралнӑ тет. Вара вак ҫуралчӗ шухӑш Казахстана кайма. Эсир ҫак ҫул ҫӳреве тухакансене хушма ятсем паратӑр, пӗлетӗп эп. Паллах, вӑл ӗнтӗ татах ҫуралчӗ. 1993 ҫулта. Вот пӗчӗккӗн ҫам пек вӑл пирӗн чун Алланса пырать. Алланса пырать хӑйне евӗрлӗ унта юрӑсем, сӑвӑсем, хӑйне евӗрлӗ халапсем те ҫуралса пыраҫҫӗ. Ҫав вӑхӑтрах ӗнтӗ йӑла-йӗркесем те хутшӑнса пыраҫҫӗ. Вот, сӑмахран, чӑвашла ят йышӑнасси. Тымарсем патне таврӑнасшӑн эсир апла пулсассӑн, ҫапла-и? Хальхи Чӑн пурнӑҫра кирлӗ-и вӑл? Питӗ кирлӗ. Мӗншӗн тесен ҫынна яланах кирлӗ хавхалантаракан вӑй. Тӗрлӗ ҫын унта тӗрлӗ тӗлте тупма пултарать пуль. Кам калӑпӑр тӗнре тупать хӑйне хавхалантаракан вӑй, калӑпӑр, е калӑпӑр пачах лӑплантаракан вӑй тупма пултарать. Олег Михайлович, эсир асӑнса хӑвартӑр скульпторсем хутшӑнаҫҫӗ, артистсем, сӑвӑҫсем терӗр. Апла пулсассӑн унта интеллигенци кӑна ӑсанать е ахаль ҫын та хутшӑнма пултарать? Хуть те кам та хутшӑнма пултарать. Мӗншӗн тесен пире кашни ҫын хаклӑ. Тӳрех калас Ун валли мӗн тӑвмалла? Чӑн малтанах ҫак чун-чӗре йӗркелеме пала укҫа-тенкӗ кирлӗ ҫалаҫҫӗ. Эпир 28 ҫул хушши каятпӑр, 28-мӗш хут кайса килтӗмӗр. Халӗччен пире, калӑпӑр ӗнтӗ, уйрӑм ҫынсемсӗр пуҫне никам та укҫа-тенкӗпе пулӑшман. Эпир пӗтӗм тӑкаксене, автобус тӑкакӗ, унта ытти тӑкаксене пӗтӗмпех хамӑр саплаштаратпӑр. Вот чун-ҫӳревҫӗсем кам хутшӑнать, вӗсем укҫа параҫҫӗ. Кӑҫал ак 11 пин пуҫтартӑмӑр аслисенчен, шкул ачисемпе студентсенчен 5 пин. Вӑл ҫавах пулӑшу. Эпир халь кӑҫал татах тепре кайса килесшӗн Фанагорине. Пӗлтӗр Фанагоринче юпа лартнӑччӗ. Вӑл Хура тинӗс тӗлӗнче? Хура, ҫапла, Хура тинӗс хӗрринче. 28-мӗшӗнче ӗнтӗ утӑ уйӑхӗн 28-мӗшӗнче тухса кайса 29-мӗшӗнче эпир Сарӑ тури чӑвашсен Акатуйӗнче хутшӑнасшӑн. Кайран Хӑнакурине ҫитсе хамӑр лартнӑ палӑка тирпейлесшӗн, унта карта тӑвасшӑн. Кайран вара Крыма каҫса Крымри чӑвашсене те Севастопольте хамӑр концертпа те савӑнтарасшӑн. Вӑл ку кӑҫал иккӗмӗш, 29-мӗш чӗнчере пулать. А малашне те пирӗн вӑл чӑваш тӗнчи уҫлӑхӗ вӑл вӗҫӗ-хӗрри ҫуккӑ. Вӑл уҫлӑх, тӗнче уҫлӑхӗ. Унта пирӗн ҫитмелли вырӑнсем вун ҫула мар, 50 ҫула мар, 100 ҫула та унта ҫитсе пӗтереймеппӗр эпир. Ҫавӑнпа та эпир Аттила ҫулӗпе те Францине каймалла мар тетпӗр. Шампань провинцинче пулас унта вӑл хӑй вӑхӑтӗнче Рим ҫарне аркатнӑ вырӑн пур. Пур. Вот унта ҫитмелле мар-ши тетпӗр. Халь кӑркӑссем те калаҫҫӗ, Азербайджанра пулнӑ, Казахра пулнӑ, халь кӑркӑссем кӳренеҫҫӗ, эсир пирӗн пата мӗншӗн килмеҫҫӗ, тӗнче сӑнать чун-чӗреве. Таҫта та ҫитсе куратӑр, кӑна ӑнлантӑмӑр, анчах та ҫитсе курнисӗр пуҫне пӗтӗмлетӳ тӑвакан пӗр-пӗр кӑларӑм, вӑл кӗнеке е видео, архив, мӗн те пулсан йӗркелесе пыратӑр эсир? Вот вӑл пирӗн ҫитмеллӗх. Кунта ӗнтӗ пирӗн питӗ шанас килет хамӑр чӑваш журналистсем ҫине. Пире питӗ кирлӗ чӑваш телевиденирен. Енчен те вӗт-ха кашни ӗҫе пӗлекен ҫын пулмалла, ҫаллать-ха. Кашни хӑй вырӑнче пулмалла. Кашни хӑй вырӑнче пулмалла. Вот пирӗнпе пӗр ҫул калӑпӑр Роза Деменцова чунташ пынӑччӗ радиоран тата Лида Филиппова пынӑччӗ Тӑван Атӑлтан. Вӗсем унта тӗлӗнмелле вӑйлӑ репортаж, тӗлӗнмелле вӑйлӑ кӑларӑмсем, мӗн чухлӗ статьясем, мӗн чухлӗ пичетлерӗҫ вӗсем. Вӑл тӳрех кӑтартса пачӗ, енчен те хӑйӗн ӗҫне пӗлекен ҫын пулсан, пирӗн чун ҫӳревӗн пӗлтерӗшӗ, та калӑпӑр ӗнтӗ, ӑна пӗлекенсем, куракансен йышӗ питӗ анлӑланса пырать. Пӗлмен ҫын та пӗлет. Пӗлмен ҫын та пӗлет. Ҫавӑнпа та, паллах, ӗнтӗ эпир хамӑр ӳкеретпӗр, хамӑрӑн. Ютубра пирӗн хамӑрӑн телеканал пур, Сӑвар унта та кӑларатпӑр эпир. Анчах та вот Чӑваш наци телевиденинче пирӗн курас килет. Радиоран, хаҫат-журналсенчен ман шутпа хутшӑнмаллах. Мӗншӗн тесен ҫак вӑл ниме вӑл, тӗрӗссипе каласан, вӑл пӗтӗм халӑх вӑйӗпе пархатарлӑ ӗҫ тӑватпӑр. Ӑна халӑхсӑр, пӗтӗм халӑхсӑр эпир тӑваймаппӑр. Олег Михайлович, сирӗн шухӑша эпир ӑнлантӑмӑр, сирӗн йыш татах та ӳсессе пӗр чун-чӗререн шанатпӑр, паянхи тӗлпулушӑн вара тав тӑватпӑр. Эпир вара хамӑр телекуравҫӑсемпе сывпуллашатпӑр, аса илтеретпӗр. Паян пирӗн тӗпелти хӑна вӑл Олег Михайлович Цыпленков пулчӗ, Чӑваш Республикинчи кинематографистсен союзӗн председателӗ, ҫавӑн пекех Чӑваш хастарӗсен Сӑвар пӗрлешӗвӗн ертӳҫи. Чипер юлӑр.